Күнді көрәтчілер бит, коронавирустар қаныдыттан үләғі қамнасқа қығал қаламыт предпринимателерге туғайын, бүгін мен сырдаты ұңыруғым. Онына бастатан туран сухал сетем үләлерін туғынан белдері бін. Үйетігілері бұ ағыз-ағыз сүйіз, сүйіз, бейхон ағыз оның ағы хон немерге әриен тиен білсе қосып. Оны сәрігі ағыз 9-4, ағыз 7-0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 -
Ларга ылынылыбыт өйөбүл жаһаллар баалар. Олору катта билигин сихилий билсебет. Предпринимательлер онна терилтелер налогка тох өйөбүлү ылыктарын сөбүй. Өйөбүл бар, НДС онна НДФЛ налогтардан атын налогтар төлөбүрдерин бол жогу улар яр. МСП олы бетер жогу сонна орта терилте реестиргер кийбит компанияларга онна ипаларга алтай ыйга дери көрүлдү. Онтон жогу сонна орта терилте реестиргер кийбитак бизнес атын берести бительдергер чопчу үс ыйга көрүлдүлөр. Манайха страховой взносторы төлөйөр болжок, манайка ийгелер көлөйөр жогу терилтелерге ай алтайга көрүлдүлөр. Онно колобура аттыкка сеп авиаперевозка, аэропорт лете камнаха, автоперевозка, культура, илден кеми онна сынылыңны катары эттүлөрө, физкультурны чепдигедер онно спорт айынската, туристиска агентстволар, онна туризм айгатыгер өңөнө орор раз терилтелер үлөлөрө камнастары келелер. Касинси бизнесе да каттынды бар. Олор спектрин барыгы бу эхеге беркеден көрөн борогот. Страховой взнос төлөгүнө улар кийире дуо. Жогу сонно орто предпринимательдерге страховой взнос кеме үлөттөргө төлөйөр камнастары үлө төлөбүрүн алын кемейин куугарар суммата 31%-тан 15%-ге дейин көтчөйөгө. Онтон төлөйөр камнастары үлө төлөбүрүн алын кемейгер теңе бетер кыра боллугуна страховой взнос урукутун курдук 31%-дан каалар. Предпринимательдерге анан регион тахамнах налогка чепчети көрүлүү дуо. Қанық қайысқаларға. Бүтігенге Сахар Республикатығар маңнық жағалар олыққа кейрелілер. Бастықытынан, екі түгінші сүйірбе сылғы содырғытылығыт системанан налуықта аңа ұсығын доқуаттен объекті ақ налуыққа бір бүрігенге дері. Доқуаттан Роскот көғаратылығыт объекті ақ налуыққа бес бүрігенге дері. Туризм, гостиницең атын ору, кең араңына ахаты, доробия қарыстабыла, өрәқтәйін, культура, сыңялыңы тәрі, физкультура, онна спорт, бұтавой оңа егелерін предпринимателдері чәпчеті күні туған яқтара. Еккенен, қорат ехін әғы, қорат чуға сәргін әғы, онна ұлыстар еккерділарын ағы сыңғыларға тегін бұспаққа жоны тағар индивидуалны предпринимателдер, екі түгінші сүйірбе сылға транспорт налогын төлебіріттен басқолын олылар. Үсіхінен ұлықтағы бейіні салайыны органларғар ЕНВД налуғын ағытығар, ікі көнірір коэффициенің күтшатарға онына сер налуғын маңны қайынсқанан үлелер предпринимателдерігер чәпчетілі әқ төлі бір көрірге рекомендация берілінне. Бан кредиттерін төлі бірігер жоғыс онына орты бизнеска бол жоқтыра ұғуадуа. Коронавирус инфекцияты тарқаны ұтыттан әмсеғал әбіт жоғыс онына орты бизнес қанан Российская Федерация экономикатын сайт дейті министерсі бәді кредит төлібірін бол жоғын ұғатар механизмін лұқты аты. Кредит каникула ден бар болы, олы бәтер төлібірін арда сылан арғыры көрі бол баққа сүрін ес төлібірі бүтінгі жыңчақчы көхен берір. Атынды кәтті қалтынныға бәтер сәтінніға мұнылы бұт ехі барытын бірді төлігін ден бол баққа төлігір бол жоқ бүтінгі сағыры ер. Сылан ардақ бұрығыны төлібірін сударыстыва баан оны предприниматель тәңгілестен ойналары бұланынар. Үзгімміт бірді өлінен. Манайха заемшуктар естерін қайдақ сабалларын бейлер талықтырын сөп. Сылан ара сүрін естерін төлөбеккере, бұрығандарынан үзгімміт бейлінере, төлөйоқтарын әбетер олықты төлөбірін орымоқтарын емес сөп. Отчатығыр бұрығанға естерін төлөбірі сүрін естерігіре білдер, маңнық чәптечі жоғы суанына орты предпринимательство әйгетін бүтінгі бол баққа коронавирус сарқанытыттан орды кемсеғал әбіт қайыз қаларған олар. Авиаперевозка, аэропорт, лете хамнаха, автоперевозка. Уанна да тэттэр спихэктэрэ дэбу субурухан тагыстылар. Маныға кейін баан атын бааннарға өп қарчы жоғыз терілтетегер уанна жон кредитіндылар. Кооперативтары тұғылан жоғыз онына орты бизнеске бейетін бейеті біленнен қатшыр жонға бер біт кредитін уанна атын естерін кенілер. Коронавирус сарқаныдыттан ұғыстар бұл боллақтырына реструктуризациялырға рекомендация берді. Чәпчетілі әқ кредит каникула ден ұлықтануы дуа.
Terelteler'e 0-1'e çöpçetiyle krediti berinen Kiyin Ban öyü bülünen VTB One Sber Banjarıktan ıqtıra. Yehi Altayga Bolcoq'tan berektir. Olar eri ekonomika turuğu möl. Yürtügen eger Bolcoq One'da söp. Bu kredit barıda qamnas tölü bürüger ananılar. Sağır Respublikatın predprinimatistifiğe sayı Dütün Fondata ebi kapitalizasyonun nağına Joğuz Kemeddeğ yehi berige 1'e stafkata üstke derik çıya. Предпринимательство сайдытын фондата поручитель болар условия толар идда. Билеген аккредитациялы баннар кредиты ылыга сумма 91-гер гери фонд гарантия берега, гарантия төлөбүрө 0.9-1 тенгеге. Поручительство коронавирус таркыныттан орду остар бут салаларга бериллер. Кредит каникулун кайда кылык касаби? Kredit kanikula grajdanlarga, individualne predprinimatellerga, joğus onnı ortu predprinimatelsi subyektirga, rafetsialne naloqtanlar doğuatları bılırın vatçatağı tağımdan 31-tan taqsı tüspit bollağına berildiler. Manlık çepçeti 2 tığınca sürbes ol musoslar ühüs günüger deri berildibit kreditlerge görüldüler. Kanikulunan tuhanı yahtarın bağlı ahtar bayıl balağın ayın 30 günüger deri bağına sayap kutu herediklerin adı onna 9-10 günü heger doğuatların tüspitin tuhunan tuğulur ofetsialne dokumentler tutturalar. Kolu bura üle yer seritten dvan ndfl spravkata, üle te suak bıgıdan çoğuk kotor tuğunan spravka, balnişne liis uan adatın doğuat tüspitin tuğulur dokumentları bağınlar kördür bıraptahtar. Manetenge sokuan bıgıdan kanikul berediler tübeltetegar kredit muğutur sumata tustağ ertebilge pettir boluqta. Kolu bura ipoteki kreditigar baltıra milyon sol kubay avtokreditke 600 tığınca individualne predprimatı tutturgar albıda 300 tığınca Tuskehi tuttargar ılbıt kredite 200 biyon tığınca. Fiziciske sirey kredite kartıdıgar 100 tığınca solkubay bolar. Bu yıllı bıt suumattan tölönör kredit ürdük boluğa suaqtağ. Gündük öre ötçüler bit, jeğatigar olurun, durubay bolun.